kheng chao tang. Sa quan nai chả con chao wi, chao mốc sư nam sinh, chao mốc chem cương sông, chính pên sư tai binh. Chính pên cương chiu ma, bơ pốc khân chao tang, bơ tao khân chao wi, chao pay 3 văn chính đảy tấn, 7 văn chính đảy tun. Chính pên năm seng sủi chao tang, chính pên năm seng tao ao quang con năm chao wi, chao lai pi nóc pay măm. Lai lông a chăn cha la pay tèo, chao thun pi lin nọ, chao song bang hú cưng. Chao lông lưn cha tăng mẹ sam, chao lông lưn cha chung seng ngọc ca, chao pay thun na lưn ngọa si phung. Chao thun na lưn lung song tăng lặng song tua lưn na, chao thun na kép khắm kép mai. Chao au thun na kép khắm tâu nai, chao au thun kép mai tâu đét sa pếc pô hẳn păn chao au thun na. Pi đép pi cay tơ cay, măn mi bóc nha mi. Pi a mô pi vai hai tơ la ang pi đép tông phung bố ma ban. Sai phung a chung nam bố ma kham, cứ bắt khỏi vai mi cần nhiêu nè. Thong lục nè. Hả? Chao a pay thun cha tăng chao óc tay minh pek, chao pay thun cha chek pinh an. Chao a thun na khâu mă xin lung khâu lung xin tay, chao au ngăn tăn chư pẹ tip pa sa sưng đơ áp, chao au mă tan tâu. Chao au đầu hàng en chao qua đến cả đôi, chao tình tang la mắc chao, chèn kim ngân bên pao. Chao au thun na cụi tai vi sa li mây mắc, mây lo mây sắc mắc mi đồng. Đi, đưa con đi. Chị ra đi trước. Đưa con đi, bảo anh nào đi. Con gái đi được không? Đi được thì bác đi đi. Đi, đi thổ công trước. Mây măn mây sắc cô mi phung nộp ca chao au thun na cay căm kin đinh mưa tu đắm pha say. Cay kem cay ngân mưa chả xin pha chương chao au thun hu mu bao a ha cu sam seng pang sam leng. Hu mu bao tai cang mu lung tai lên chao au thun cay cô băm pang. Cay kem cay ngân na băm cu, chao au thun cô dưng cô ba cô ô bóc lan tham. Thun măn bóc mu sinh a lưn lòng đinh mê mu thun na mă tai ăn lưn tai ăn. Mô lin khi nga hinh lin ta, song tai băm thâu ba sư thun đa ỏm lan tham. Tính là bộ ỏm đa bà ba. Tờ kha neng ba đấy. Đây, đây, đây. Cho vào một chỗ. Chao a thun na lưn ngă păng sư lưn lung păng sek, khăm hom sek pet tom ma sư. Sư lích sư khang. Đây à. Cái kia là khắc khâu, chải khắc khâu. Chao au thun na sư sek lan sam păng sư kinh lan béo ca chao au thun na. Cay lăng lan sam chao au cay lăng chải đào hoa lan béo ca chải pay sổ em ti a chung khiêm dưng can chung in. U đăm tay u phức thầy kinh u đăm tay u khao tay du a thao thun na cu chai thao păng nhảy ăn. Thao thun na, thun na chai khắp chai khâu thun na chai a cung thêm chai kim chai sui lích thêm sui khang. Sui Sui lếc pay tang sui khang pay Thái đấy, chia mà bác. Đấy, ở cái kia đi ạ. Ăn sạch thẳng thẳng. Đấy, hai chị em mỗi người một bông. Cái kia là đi theo cành bưởi đâu nhỉ? Đấy, một ống cành bưởi nữa. Bà cầm đi đâu ấy, dưới bàn kìa, bà ở đằng sau kìa. Đấy, đấy, cắm xuống ống lấy gạo xuống mà. Chao au sut na cu tẳng khăn mưng tẳng vi, chao au đảy mảy bay súc sổ, chao au đảy mảy ô súc li. Au à, chị đấy câu bay cái cô tờ ném mà. Xong rồi cái câu bảy bậc kia thao tác gì? Chả au mà kiếm ngân ném đấy đi bà. Đảy mảy bay súc sổ, chao au đảy mảy ô súc li. Mảy păn mà súc sổ au li, mảy si mà sum si au măn, súc sổ thâu óc tay du măn lai pin. Cheng câu đảy du li lai cúc pay se bô lao tao pha ngạo bô lao phen lầm leng bô lao nghinh. Chao au tun na cô quỷ tay leng, măn hăng măn tao cô quỷ mà. Cô quỷ tay leng cô sừng kheng tay măn na chắp khẩu khăn năn tay tăng mình, tôi khẩu u an si tai. Năm tôi đừng ăn bác. Chao au tun na hắp au ham, chao au ham au hắp, chao au pet tăng bay, chao au cay hang lung. Bác ca chao đảy bi lễ an, bác quan chao đảy tăng lễ đa, lông nam thoi thả mư tu cai pon công. Con nam thoi ưng mư a nhà quan còn tị khép si tị a con câu lời mình pon công na ngàn pon công. Ít đỉnh à? Ít thỏ bay à, cậu thôi. Sâm si a ti a bay đa khu bôn na sâm pon công. Ban bô năm pê nai, ban pô cai mê cun, thô ký cun hũ ban chân hương. Tô công a cun hũ sơn chân bióc, trong sảm măn thô ký, sảm si a ti thô công. Soi sa mư thô ký mì pang, soi ưng mư thô công mì cu, cu nai cu siu pang, pang nai pang siu lê. Thâu óc thắp tay ma, lục ca óc ca sa đảy tân, khâu nằm du cháo lạ bô peng. Ăn sen nhủ chả lưn bô sít, pạc sét kin đảy mư văn đảy. Pác sư kin đảy văn súc sinh đa cu khân tu đăm chai sao, đa pang khân cha xin dài hạn, cu nai ma dài hạn châu an. Pang nai ma dài sao châu phúc, cầu lộc cầu tài, cầu sen ma tiêm cai, cầu ngân cầu phan ma tiêm. Bưng nưng ma chai pếc khổ pay quay chai pắc bam pay thụt, cu nai ma pá lệ mê thinh. Pang nai căng cùng sinh mũ bê, cu chai sao thêm dài hạt, bưng nưng a ma păng sư sét lan tam. Păng chăm hòm sét pét chọn sư a cu nai ma, bưng nưng ma tăng khăn mưng tăng vi, cu pù va thêm pù bóc lan tam. Lan bóc ti đảy a, khôn ngăn khôn khéo ơn nâu ti khôn ngăn ơn pâu. Bưng nưng ma súc cho thâu óc thâu li súc si au măn bự cu nai ma choi pâu kiu au măn. Tắt bô năm au thơ bưng nưng kiu câu mi kiu mơ khân meng. Kiu meng mi Mi kiu đảy khân vân. Mi lai khân, mi ta này mi khân Covid khân na, đu đăng à. Hăn đu đảy, thì cá tú mi ba. Đăng mi mà. Mi ơ. Ăn bảo lầu pay về này ba ăn ảnh hưởng thương lầu dạy. Cũng sung mi ơ, trang bản cũng sung pên lai ba chắng ê. Có cái pên này rất là đây á, pên là đây á. Pên là chỉ có đấy, pên là tầm 7 วันmà này thì seng rồi đấy. Ăn cái cân trang bản này ta ăn phải hết cũng đấy. Pên rất là đây á. A ca săm dương bắp cải pang, săm dương va cải cú a lông nam lăng chín sa lai tu. Con lu tu lông phát là bà, phát lô khen, thu lai lai ăn soi hưng lai tam. Cái mẹ khen vẫn nó mẹ, hai cô biết đây nó chẳng có. Rơi xa khân say kê a săm si tí sang sưng. Lê xin nơi nàng khít, nàng quân dâm pẹc mà a nàng, a nàng tôn dâm. Soi xa mư bác cả mi pang, soi hưng mư bác quan mi cu. Cu nai cu trăm cheng pang trăm lệ, chắc cu khân tu đắm chai tao. Đa pang khân cha tin dài hòn, cu nai chai pẹc cổ pay quay pháp pam pay tụt, bưng lưng mà păng cư sek lan tham. Cu nai mà pang lệ lệ sinh pang cùng sinh mũ mê a cu chai tao thêm dài hòn. Bác cả săm dương bác cải pang săm dương ba cải cu. Rồng năm lăng chín sa lai tu. Văn năm nhang soi hưng lai tạp, soi xa khân say kê mông cham. Pay xa bản áng không kê mưn pì nó bà ơi. Pì lầu mén khổ lai à. Pay xa mà pìn. Văn năm nhang soi hưng lai tạp, soi xa khân say kê am. Mi chao lộc công kê mi tông chữ an phục tài hùng thông trên pek sek tài hùng. Lan kinh pa căn tắc tạo linh hùng say kê khí đồng khí quang. Để mà hùng nôngไปcắt này. Mình nêm lại. Mi nêm, chú lai mi cái đấy. Mi sinh dòng pháp, dòng pháp phùng minh chân na pháp dòng pháp thì lúc nào cứ na ca này cho đấy. Na ca na khách này. Ama sinh thiên công à, đây đây. Thiên công à, linh sinh đi hả? Bên nọng quê bác. Bên nọng quê bác. Mình hết mỏi mày thấu nọng á. Lươn tẳng lươn tinh luôn đấy. Lươn tỏ thẳng này, đấy. Bên này làm lươn ăn nó tinh tàng. Lươn ăn nó ăn tinh tàng, nó tạo lươn ông cho lông bên này. Ông cho lươn tàng. Nó còn lươn quê, lươn quê luôn đi. Nó là táo này, Thanh Hóa này. Nó táo này. Pi sinh dòng pháp, dòng pháp, phùng này, chị Vương tàng này, lăng pi sáu nọng này. Vương này. Nè, nè. Lộc của dê, bên lộc của dê, ông nọng lộc của súc. À, tức là điểm. Pi sinh dòng, có lộc ta cóp này, mi chắc ông nọng lứ, khẩu nhục năm táo này, bố tiến năm táo này. Chắc. À, bố tiến. Đây, đây, đây. Pi sinh dòng pháp, dòng pháp phùng. Ông nọng ngắm lông trên này, 2 pi này, thế này. 3 pi,เป็น 3 pi. Pi chai này, pi cá, pi này. Mưng, hẳn là, còn này làm thế chắc pi ba pi này. Chắc này. Pi ba, pi sao, pi này. Mi tẳng, mi tao chắc này. Pi sinh dòng pháp, dòng pháp phùng minh chân phúc thông pháp chi. Pháp ba sinh a sinh công a linh sinh ni mi tơ a đen. Pi tinh pưng hỏng trăm pi chỗ pháp pet cầu pi chỗ say. Soi xa mư bác cả mi pang, soi hưng mư bác quan mi cu a cu này cu thầu mi pang thầu ốc. Thấp đây mà xa đây tân khâu năm dù chào lạ bộ pêng ngân sen dù chà lưn bộ xít đa cu khân tu đắm chai sao. Nảy mà dai hát chảu ăn păng, nảy mà dai sau chảu phung. Câu lốc chêm câu tai câu sen câu phản, bưng nưng mà tăng khăn tim tăng vi a bang. Mà pú bốc đàn sam pú ba la lăn biốc. Pú nảy mà chỏi câu kiu thầu mi âu măn na tắt pô năm âu sơ. Kiu câu mi kiu mơ khẩn nhay, kiu meng mi kiu đảy khẩn bẩn, kiu tắc năm nông tô a câu tắc sư lông tim. Kiu phen năm lông chưng lông chọi bốc păn ma ba păn nư bốc chu tàu pên công. Pú nảy tai pek khổ pay quay pắc pam pay thun. Bác ca sâm dương bốc cải pang, sâm dương ba cải cu, lông năm lăng chín xả lai tu. Căn năm nhăng soi ưng lai ta âm soi xả khẩn say ý kê ao cha mà cha. Pháp ma lông pháp khay pháp minh pháp khon song sam vi chỗ pháp si a vi chỗ say. Soi sa mư bác cả mi pang, soi ưng ngực bác quan mi cu cu đại pang pa cu siu pang pang siu leng. Cu nảy mà dai a na pang dai sao dai pek khổ lùng băng pắc păm lùng ngai. Dai khắc chêm dai câu dai quan na kim dai cung chêm dai kim lan sam. Bưng nưng dai khai lạc đào hoa, dai đào hoa lăn bốc ca dai pay la ăn bốc ca ti ca chum lăn sam ca tôi. Ti ra mi đau mắc chung a sim chung căn mi đau din chung i hu đăm toi hu phức say kên. Hu đăm toi hu cao say du cu nảy mà sốc sổ hậu đi sốc chi hậu quảng cu tăng khăn mương tăng vi cu dai sao chêm dai ăn. Bác ca sâm dương bốc cải pang sâm dương ba cải cu lục năm lăng chín xá lai tô. Căn năm nhăng soi ưng lai ta âm soi ta khẩn say kê chiều cha nặng tay quân dâm chất bên bên sôi. Phúc vi ô a chỗ mi say, say pháp chỗ say xin, say mô chỗ say tao. Say kê a pháp minh pháp kỳ pháp quân song sạc vi chỗ pháp chi a vi chỗ say. Soi sa mư bác cả mi pang, soi ưng mư bác quan mi cu, cu đảy cu dai sao chêm dai ăn. Cu sam seng a pang sam mê, bưng nưng ma pa lê mù sing tăng cung sing mù mê cu dai sao chêm dai ăn. Cu nảy ma păng sư chêm păng sek lan sam păng sam hom sek pet hom sư ăn. Dai khắp chêm dai khâu dai quan sư quan phủ dai mùng lùng chín tao lan sam. Dai pay quan na tủn bô châm săn quan mùng lùng bô châm sổ. Bưng nưng ma dai khai lắc lan sam, dai đào hoa lăn bốc ca dai pay sổ em ti ca bung. Sổ em ti cặp tôi ti đạ mi đau mắc chung châm dương căn chung nghi a bác ca sâm dương bốc cai pang. Bác quan sâm dương ma cai cu lục năm lăng chín xá lai tu con năm nhăng soi ưng lai ta. Soi sa cân say kê hung cha dự cha nghìn cha say kê sâm cha pun cha la cha. Si cha đâm ma cha đưng cha sâm chắp tỉ bồ sau cục xin tăng lục rô. Say kê sâm si tỉ bồ bên. Ăn ma lăn cây ốc ma cha ai cha đang chung khê tăm cha đang chung khê. Song khai son nên khai soi ưng. Song không a son nết không soi sa, soi sa mư bác cả mi pang. Soi Ơi, ưng mự bạp păn mê cu, khiu păng păng khiu mê cu chai sao a păng nhai ăn, bác cả sâm nhưng bóp cai păng. Sâm nhưng va cai cu lộc năm lăng chín xạ lai tu con năm nhăng soi ưng lai tạp, soi xa khân say kê ung cha, cha kê cha lai cha. Ô a phong a cha tu tạp bân bân seng bân quan thái si, soi xa mự bác cả mi păng. Soi ưng mự bạp quan mi cu cu thầu mi păng thầu óc chắp tay ma ta đây tân. Đa cu khân tu đăm chai sao, đa păng khân cha xin chai ăn. Cu nai ma tăng khân mưng tăng đi, cu cu va thêm cu bóc lan tam, mưng nưng ti pao ta lan bóc. Păng sư sếc lan tam, păng sư kinh lan bóc ca bác cả phum mưng bóc cai păng sâm nhưng ba cai cu. Lông năm lăng chín xạ lai tu con năm nhăng soi ưng lai tạp soi xa khân say kê tu tạp tương quang. Soi ưng khân tu nhà tu cả, tương bân quan tương phép ba tu lầm quan tu bóc, soi xa khân tương cả mi păng. Soi ưng khân tương quan mi cu, khiu păng păng khiu mê cu chai sao sim lai a. Mưng nưng ma tăng khân sim tăng mi cu sốc sổ păng sốc đi ăn. Tương ca tìm sư say ra lầm ma tương quan tìm sư kinh ra lao chỉ say quay mặt tu đòm ăn. Chỉ lông quay mặt ngà đòm chót lộc năm soi xa khân chăng a mê tam. Bấm chải, bấm pang, bấm cúc hầu. Bấm chải, bấm cúc cái tô hát này. Khải á, khải mình khải. Khải mông lung đấy. Soi xa khân chăng a mê tam con năm soi ưng khân chăng lâu tam mê xíu cái mê đừng có đấy. Soi xa khân a chăng a mê tam co soi ưng khân chăng lâu tam mê a soi xa khân cô tí na nhầm. Soi ưng khân cô xa na tam, soi xa khân na tạp xa xin, soi ưng khân nu xin ta ma. Đăm mư sim lô cu i tân mư sui lô kem rep mư sim lô ác ca mắc cô căm pá lin tao. Cái mau a bô căm tao lin sếc sếc mư sim si tích tân mư sếc si tao keo cư ưng bao khay tu. Keo nốc dâng khay sa bắc ca khay sa lếc sa khăng mắc quan khay sa khăng sa kít khay khẩu tu mây pít mắc khom ma dưng. Khay khẩu a tu mây pít dưng om mắc bê na mi son sư bê lăng mi si ngư song pân mư bên tang. Song ngang pên pek ma pên nốc dông bên sa pek khả phải bên sung lục tam sao lạy khẩu sao lá ba công. Con năm sao lạy khẩu sao lung bạc cả ba cả tìm máu thác câu sương. Bác quan na tìm mương sương khẩu ta âm lung nam soi đây sa ma không. Con năm ma soi đây hương ma khai phiêu đây ma thưng khai bác cả quan. Ông đây ma thưng nhà thưng seng bác cả bác cả năng công an bao năm. Bác quan năng công tăng la bao mòn lục nam bao minh linh bao linh linh à, nó cái cặp kia. Bao mưa say cho ông cha en ninh nhường cha ni ninh học miền cha en ninh ngâm. Say cho a thun si mư pha bóc pha binh say lung thun nín mư pha ba pha ma. Bưng đây lai lục bao táp sai, bưng đây lai lục lai lan con táp ban na say cho ti tốc ti pha cưng. Pha sư lục năm páo minh lin páo hông. Páo mư a nẳng mê ọ pi ta săm ninh nẳng mê minh ngon tiu bổ pay nẳng săm minh bang pay bổ quang. Minh ngon tai minh mă phap đu, minh bang tai lùng tưm phap kê tai minh mă chăng mă tô xin chăng lâu tô phung. Minh ngon mư căm minh tưng cha, minh bang mư căm sung tưng ca, băk ca ti tốc ti pha khưng. Sai lung mưng tốc mưng pha sư lục năm páo minh lin páo, páo mư mê ên ọ mă cha ên ninh. Săm mê minh ngon tiu bổ pay, mê săm minh bang quay bổ qua, minh ngon tai minh mă phap lung. Minh bang tai lùng tưng phap kê tai minh mă chăng a tô xin chăng lâu tô phung, băk ca ti tô ốc ti pha khưng. Sai lung a mưng tốc mưng pha sư lục năm páo minh lin páo hổ páo mư lục ên ọ chu cha ên ninh. Sư lục minh ngon tiu bổ pay, sổ con nảo quang pay bổ qua, minh ngon tai minh mă phap lung. Minh bang tai lùng tưng phap kê tai minh mă cha đăm cai pang, tai lùng tưng sai lùng cai cu. Minh ngon mư căm minh tưng cha, minh bang mư căm sung tưng ca, băk ca ti tốc ti pha khưng. Sai lung a mưng tốc mưng pha sư lục năm páo minh lin páo. Páo mư a thâu ốc ca ọ a. Thâu ốc ca ọ ha cha nhị đang đảy 19 pi lin cu mă cắp ken ọ đường cha. Ết đang đang ết minh thun si a mư dăm thun lin nưng cúp. Lung năm páo minh a lin páo, páo mư a lục liu ọ nguyên cha, săm đang đảy a 55 pi lin cúp. Mă cắp ken ọ đường cha, ết đang đang ết minh thun si a mư dăm thun lin a hưng cúp. Lung năm a páo minh a lin páo, páo mư lục cốc họ đường cha. Ết đang đảy 33 pi lin cúp ba lục năm páo mư mụ bóc păn ma ba păn mư. Họ đường cha ết đang đảy 7 pi lin cúp sa nhị đang đảy 30 lin nơ pi. Lung năm páo mư sắp si tỉ thổ công sắp si tỉ bái đa cu bốn na sâm pòn công ngâm. Con câu lai minh pòn công na ngàn pòn công a song sam măn thổ ki a 30 tỉ thổ công. Chưng ngên chu chín pai cúc cưng quan chín piu, piu này tỉ khâu tâm thổ tỉ. Pai này tỉ khâu tắc thổ công lục năm mâu thổ ki chưng minh con năm mâu thổ công chưng chín. Tâu năm xin piu khâu a tường bùa ba. Xin piu khâu a tu pháp tu tường bùa ba. Khâu đăm thâu đăm mi đăm chung chi thâu góc. Khâu ngộ tay chao con na khâu cha đăm nàng xin ta chư. Khâu đăm thâu đăm mi đăm chung chi thâu góc cúc mi ổ chỗ mi say môi vì a. Pin phép năng song bóc đón pang, pin săn năng song dương song ba đón cu. Tường bùa ba, tu pháp ba tu tường bùa ba ti hết cúc tam lô. Tiên sư ti hết pổ tam tang. Tam lô lục pin ti cai cu ẩu can, tam tang còn năm ti cai pang ẩu đắc ta lục pin du tang mưng, còn năm du tang bản lục pin cấp pang còn năm ti câm sắc. Câm sắc ti chao cu khẩn thừng tang cấp pang chao pang thừng vì. Mai vì năng song bóc ca khay xạ ti đòn pang khay tu ti đòn cu đòn cu thừng tang pang thừng vì. Cu này cu Pu siu pang pang siu lệ văn này nhị ngột văn na sếp ba hốc ca thâu ốc thắp tê ma lục liu sa đảy tân. Khảu năm dú chao lả bô peng, ngân sen dú cha lưn bô sít pạc séc kin đảy mự văn đảy. Pác sư kin đảy văn sục sinh đa cu khân tu đăm chai sao đa pang đảy hạt môi mì khay sạc đòn pang khay tu ti đòn cu. Đòn cu thưng sang pang thưng mì cu này a cu a, siu pang pang siu lệ chăm lảu ăn nà bác ơi. Chăm lảu tình địch bác. Cu này ma tăng khân mưng tăng vi cu chai sao thêm đảy hạt. Mưng nưng ma đảy hạt châu à đây này. Pang này ma đảy châu châu phúc câu lục câu tai câu sen câu sai câu phần. Lai lục pay căn nang tỉnh ngàn khai sự thông thả bưng nưng ma pù ba thêm pù bóc lăn nơ sam. Cu này ma súc sô thâu ốc ti li súc si ti quảng bưng nưng ma chọi câu kiu thâu mi âu măn tắt bố năm âu sơ ai. Cúng này kin lảu, cúng này. Sư này. Cúng này kin lảu, cúng khay tu. À, đấy, ông này uống rượu giỏi lắm đấy. Cái này kin lảu, mới khay tu. Đó là chấm lảu đảy ngay. À, cúng này nhắm lảu ác đấy. Tăm ơi, mày bị pin mép năng song bóc đòn pang. Cái này kin lảu, mình mới khay miên à. Tăn na nẳng song dưng song ba ti đon cu a đon nâu cu săm seng pang săm lê. Cu này ma pa lê mu sing pang này pang cung sing mu mê. Bắt cha cha nhá cha. Ba thưng gắp ư ba. Cu này ma pang sư thêm pang sếc tàn sam bưng nưng chai mùng lông thịt tao a chai quan tùn bố đông thân. Căn mông lông bố chấm sổ bưng nưng ma a chai khai lắc lăn sam chai đào hoa lăn nước. Chai pay a sổ em ti chung khiêm nhường căn chung y cúc tẩy đay pi này lì. Lăn bóc ti cặp chung lăn sam ti cặp toi bưng nưng ma păng chưng sếc lăn sam măm. Lăn bóc ca đường cha ít tăng đảy a chứt ti linh cúc chai pay ga. Lăn bóc ti tóc chư sếc thông minh. Tóc chư a con kéo đay con kéo ẩn nâu con ngăn ẩn pọc ti đa bố chén ngang nhường căn bố chén nếp. Cu này ma pu ba thêm pu bóc lăn sam pu cúc bóc lăn bóc đảy leng lăn sam đảy măn. Cu này ma tăng khăn mưng tăng mi mắc ta đăm ơi a môi mi. Tin phép năng song bóc đon đảy cu ti bên đon đảy pang lê đam. Tu cơ đao na pay ai nao này đã tân bái. Chăm những đẹp thì khao ma xếp hạ. Xếp nhị kìa. Tu cơ đao na tân đăm đeo lục kinh lăng cháu a lệ thưng tang. Si đeo con năm lăng cháu pang thưng vì áo những này hăm đảy hưng ngơ bà ơi. Áo những này hăm đảy hưng, áo những này mình một khai này. Đấy, áo những luôn này. Xếp nhị kìa. Tu cơ đao na pay ai nao này đã tân na đăm đeo lục kinh lăng cháu cu khẩn thưng tang. Si đeo con năm lăng cháu pang thưng vì. Si đảy ti cháu cu a giờ đảy ti cháu pang. Đấy, mà thui hà teo cái này mẹ, xong thui này mẹ, thui khẩu khăn, thui khẩu hả. Môi mi năng thong bóc đon đảy cu ti bên đon đảy pang lê đa. Alo, bát lẻ nông tàu bé, áo ăn sáng thì mang xử lý nè. Mi ni mi ăn bình, ý bình à, con công nghiệp này à. Ăn bắt bật khẩn mà tích tém khai không. Chưng ngên chu xin phai, cúc cứng quan xin phiêu a, phiêu này mư trăng hả trăng lông. chắng lau chắng mả, chắng hưng 300 mả, chắng pháp đu. Chắng pay mả lưn sên, chắng pay lông pay binh lưn tay.